Ni'r Llandysul Paddlers a clwb canoa ydyn ni. Mae'r clwb wedi bod yn rhedeg wyt 15 blynedd nawr. Mae lot o aelodau yn lleol a mae lot o pobl yn trefili hefyd i defnyddio'r clwb. A mae pobl ifanc yn dod am oedolion. Ar y moment mae gen i'n credu bod ni dros 100 o aelodau. Ar amser hyn o'r blwyddyn mae'n dywyllu'n fuan, ond mae'r criw yn dal yn dod mas i ymarfer ar yr afon. Mae'r galeiau i cael i nhw i defnyddio'r afon a mae'r llyn gyda ni hefyd i nhw ymarfer. Mae e'n oeri, mae e'n eitha dywyll, ond na gwyn stopo ni o gwbl. Mae'r afon Teifi ydi hwn. Mae llawer o rapids i cael, mae'r darnau gwahanol i gael. Mae grades yn mynd lan o 1 i 6 ym Mhrydain, a mae llawer o darnau gyda grades 1, 2, 3, 4 a 5 ar y Teifi, so mae'n afon arbennig. Mae llawer o pobl yn cystadlu i safon eitha uchel. Mae lot o'r pobl ifanc sy'n dod i'r clwb, maen nhw wedi cystadlu am Cymru a Mhrydain hefyd, a maen nhw'n trefili wedyn i pob darn o'r byd i cystadlu. Pryd mae pobl yn canoa a kayaco, mae rhywbeth mewn tu fewn y corff nhw sy'n gweud i nhw fi wedi cael amser arbennig iawn a mi eisiau fi dod nôl a wneud e to. So mae pobl yn cael teimlad eitha arbennig pryd maen nhw ar y dŵr fi'n credu.